Good hapon guys. Karon guys, busy mo ko gayina guys. Wala mo ko vlog guys. Karon guys. Bado na po ko sunod guys. Dili, linggo na po ko vlog ana. Busy mo ko gayina guys. Wala mo ko vlog. Sorry ha. Kanan guys. Usob na po minggo. Vlog ko. Taon, lingaw ra ko. Gama mo ko gayina guys. Kawayan guys. Nakikita ninyo guys. Muna guys, akong ingon guys. Gama ko. Vlog na. Muna guys. Ana, umputangan ang simpon guys. Tawa. Kasi kayo na na patungan rin oh. Sulay na ako. Oh, na dawa. Sada no. Oh. Na, sada kayo guys no. Na, muna guys, patungan na ako. Na, basi kayo na guys. Wala pa na uman guys. Uma pa ni. Bye bye.